Regresamos al despertador y como decíamos hace un instante a propósito de todos estos temas del uso constante de drogas, del posible asomo, la idea de una institución de que se legaliza la marihuana en República Dominicana y de todos estos actos de violencia que hemos visto, algunos de ellos cometidos supuestamente bajo los efectos de estas drogas. Hemos traído al director clínico de Hogar Crea, el señor Guillermo Ollarse, para conversar con él respecto de todos estos temas, causas, efectos, qué tanta posibilidad. Bienvenido, buenos días. Muy buenos días, muy buenos días. Mira, estaba recién escuchando lo que tú dijiste con respecto a que una institución era la que estaba como promoviendo, supuestamente hubo una mesa interinstitucional en la cual se invitaron a todos los actores para ya comenzar a debatir y a plantear este tema de la legalización de la marihuana, ¿ya? Mesa en la cual nosotros no tuvimos conocimiento, Hogar Crea Dominicano, siendo una institución líder en en República Dominicana de muchos años, nosotros no tuvimos invitación a esa mesa, ¿ya? Pero a su vez por nuestra disidencia, porque nosotros obviamente que estamos no estamos a favor de la legalización de la marihuana. Ahora sí, lo que sí hay que hablar una cosa para poder entender bien claro este tema. La marihuana la planta de marihuana tiene por sobre los 400 componentes. De estos 400 componentes, tenemos los componentes, el cannabinol y el cannabidiol. El cannabinol es el que produce el efecto psicoactivo, el efecto de la volada, el efecto del arrebato de la marihuana. Y el cannabidiol es el que contiene los efectos analgésicos, antipiréticos, antieméticos, qué sé yo, y todo eso. Por el tema de la legalización de la marihuana terapéutica, ¿ya? Hay mucho que investigar todavía no está todo claro, las evidencias han sido evidencias de tipo circunstanciales y anecdóticas, ¿ya? O sea, todavía no hay un estudio acabado. Sí produce ciertos efectos terapéuticos, ¿ya? Pero lo que estas personas pretenden legalizar es toda la planta de marihuana, o sea, la parte cannabidiol y la parte cannabinol. O sea, no solo la terapéutica. No solo exacto. Bueno, la marihuana. Incluida la recreativa, como le llaman. Pero hay, por ejemplo, en los Estados Unidos, muchos estados que ya legalizaron la marihuana. Y hay... Pero ahí está la diferencia. Ahí te voy a preguntar. Y hay también en el Cono Sur la experiencia uruguaya. Exactamente. Que hubo toda una verdadera discusión alrededor del tema. Qué y finalmente se legitimó vía la ley el consumo de marihuana controlado. ¿Qué ha pasado con estas experiencias? Ya, luego de esta experiencia, porque eso fue el 2013, fue Uruguay, y Colorado, Washington, que fueron los iniciadores en Estados Unidos, eso fue en el año 2012, a 5 o 6 años de la gran marihuana, como se ha llamado, ¿ya? Han habido resultados, ¿ya? En Estados Unidos en estos momentos 9 estados la tienen legitimada completamente, recreativa y medicinal, pero 30 estados solamente la tienen de manera medicinal, ¿ya? En Uruguay se legitimó completamente, pero los resultados de Uruguay fueron los siguientes, que nosotros tenemos ahí unos datos anecdóticos de la Cámara de Adicciones, de Consejo Nacional de Adicciones de Uruguay, de la República de Uruguay, en la cual este señor Mujica salió en el año 2015 y dejó esa ley. En el año 2017 se reúne esta comisión por Tabaré Vázquez, el nuevo presidente. En el año 2017 se reúne para variar la ley, puesto que la ley tenía un problema técnico con el tema de la venta de la farmacia. La venta de la farmacia... Ahí es donde se enchipó la cosa. La venta de la farmacia se frenó. ¿Por qué razón? Porque resulta que los bancos estaban suscritos al convenio de Viena del año 1961, en el cual los bancos no podían recibir dineros de la venta de sustancias psicotrópicas, ¿ya? O sea, prácticamente podríamos decir de parte del narcotráfico, ¿me entiendes? Entonces hubo que modificar la ley para que las farmacias, y no recibían los dineros de las farmacias, así que hubo que modificar la ley para que pudieran recibir los dineros de las farmacias. ¿Cuál fue la modificación? Que la farmacia, en vez de vender el cannabinol con el producto psicotrópico, empezaron a vender cannabidiol.
¿Ya? Entonces, ahora, una de las justificaciones de esta Comisión de Adicciones de Uruguay fue la alta tasa de incidentabilidad que hubo en menores de edad, ¿ya? Y muchachos que estaban en secundaria, que los tuvieron que expulsar de los colegios por el uso indiscriminado en los menores de edad de marihuana. El aumento fue de un 8.5% a un 17% por sobre el tabaco, aumentó el uso de marihuana en Uruguay, ¿ya? Por sobre el tabaco está con un 15%, o sea, la incidencia en la región de América, la de Uruguay, de cuando se elevó la tasa de consumo, ¿ya? La de Uruguay fue la mayor en Sudamérica, mientras en los otros países se mantuvo o bajó. Ya en Uruguay subió exponencialmente. Lo mismo sucedió exponencialmente. Y lo mismo está sucediendo en Estados Unidos. O sea, la alta tasa de menores de edad, que eso es lo que a nosotros realmente nos preocupa, ¿ya? Porque una legalización, ¿ya?, te significa mayor acceso, primero que nada, ¿ya? Mayor acceso. Toda esta maquinaria publicitaria también de los grupos pro cannabis le tienden a bajar el perfil a la sustancia de la marihuana, como que la marihuana es un elemento inocuo, un elemento que no produce daño, qué sé yo. Entonces los muchachos tienen un bombardeo en sus oídos a través de internet, la televisión, qué sé yo, que no, que la marihuana es natural, es terapéutica, esto, lo otro, ¿ya? En la cual baja la percepción de riesgo y los menores se arriesgan, ¿ya? O sea, no hay mucho que empujarlos para que se arriesguen en esa conducta. Ahora, detrás de todo esto, el 15 de agosto de este año, ¿ya?, el grupo Constellation Brand, que son dueños de la cerveza Corona, que venden también unos vinos, vodka, o sea, bebidas espirituosas, o sea, la industria alcohólica también se está volcando a la industria canábica. Compró $4.000 millones de acciones del grupo Canopy Growth, ¿ya?, el cual él produce cannabis en Estados Unidos. Pero como tipo cerveza. Invirtiendo en la planta, en esas plantas productoras de marihuana. ¿Ya? O sea, hay un negocio multimillonario por aquí detrás, ¿ya? Ahora, si tú legalizas una sustancia y la industrializas, ¿ya?, necesariamente tienes que buscar un segmento donde vender tu sustancia, ¿ya? Claro. Porque si no lo tienes, la industria no funciona, ¿ya? ¿Qué significa eso? Que va a haber una gran propaganda para incentivar el consumo de marihuana, ¿ya? Ahora la marihuana no es todo lo que se está pintando. O sea, la marihuana, aparte de los efectos terapéuticos, la marihuana también tiene efectos dañinos. Tú trabajas en el área clínica de Hogares Crea, sí, que es una institución ya de mucha tradición aquí en el combate al consumo de la droga. Claro. ¿Cuál es la situación actual en la República Dominicana? Hace mucho tiempo que eso no se ventila respecto del nivel de consumo, de comercialización. ¿Qué es lo que está pasando en ese mundo oscuro de las drogas? Qué bueno que me hayas preguntado eso, porque yo traigo unos datos de menores de edad, que es el segmento que nosotros realmente más nos preocupa. Entre el año 2010 y el año 2016, nosotros recibimos 1.600 consultas de menores de edad con problemas de uso de drogas. 1.600 consultas para ingreso que los llevaron los padres. Sí. De esas 1.600 consultas, 808 correspondían a uso y abuso de marihuana, ¿ya? Esa es una realidad que existe ahora en el país. O sea, no es que el problema se vaya a presentar cuando se legalice la marihuana. ¿Pero 2.600 consultas en cuánto tiempo? Del 2010 al 2016, en 6 años. Todos los padres pedían ingreso en Hogares Crea. Pidiendo ingreso en Hogares Crea. Estamos hablando de que por lo menos 1.600 jóvenes estaban en condiciones de entrar a Hogares Crea. En condiciones de ingresar por consumo problemático. Y cuando ya hay un pedimento de los padres de ingresar los niños a Hogares Crea, es porque están en una situación de
al límite. Exactamente, por eso, o sea, los muchachos incluso que de una u otra forma, porque hay algunos que nosotros los contrarreferimos ¿cómo se llama?, a los mismos colegios, que sé yo, pero del segmento que ingresaron realmente, de esos 1.600, porque no ingresan los 1.600, siempre ocurre alguna situación en la cual no todos ingresan, estamos hablando de un 75, un 80% que realmente sí ingresa. La mayoría de ellos vienen con trastornos paranoides, trastornos psicóticos, brotes de esquizofrenia, porque la marihuana abre la puerta a todo ese tipo de enfermedades mentales. ¿Ya? O sea, muchachos que hemos tenido que tratar con antipsicóticos, antidepresivos, qué sé yo, estabilizadores del ánimo. O sea, estamos hablando de que la marihuana no es la panacea que se está vendiendo en estos momentos. Ahora, hay que hacer una diferencia clara. La marihuana que se vende en la calle, tú no sabes realmente lo que tú estás fumando, ¿ya? Ahora, estas empresas obviamente tienen su control de calidad, qué sé yo, y todo eso, y efectivamente, pero si está el componente cannabinol, ¿ya?, por encima del otro, el terapéutico cannabidiol, siempre va a haber un efecto psicotrópico y una alteración del estado de la mente, o sea, problemas de memoria, problemas de aprendizaje, retardos en los aprendizajes, qué sé yo, el circuito de la motivación, las personas pierden la motivación por estudiar, por trabajar, pierden estudios, trabajo, todo, ¿me entiende? Pero hay una cosa importante, usted ha dicho ya que se oponen al consumo masivo de la marihuana y de la aprobación o legalización en República Dominicana, pero si fuera solamente la parte del cannabinol, la que es terapéutica, ¿ustedes estarían de acuerdo o no? El cannabidiol. El diol. ¿Estarían o no de acuerdo? ¿O definitivamente ustedes lo rechazan de plano? Mira, si la legalización de cannabidiol de una u otra forma, estos grupos nos van a presionar a llevarnos a la recreativa, estamos en contra de todo tipo de legalización, ¿ya? Ahora, si se hace un estudio real, serio, porque el cannabidiol no es que se fume, ¿ya? El cannabidiol se hace, hay medicamentos en estos momentos aprobados, hay un medicamento aprobado en la FDA en Estados Unidos que es en base a cannabidiol, ¿ya? Y hay otros 3 medicamentos más que no me recuerdo ahora el nombre exacto, pero que también están aprobados y que se están suministrando. Pero el consumo de otros estupefacientes, por ejemplo, cocaína, etcétera, ha aumentado en el país. Sí, obviamente eso va en aumento. Mira, como bien se sabe, las políticas prohibicionistas han sido un verdadero fracaso, un real fracaso. ¿Ya? Con el tema de la marihuana también, la política prohibicionista también ha sido un fracaso, ¿ya? Pero tampoco nosotros apostamos por la permisión de las cosas. O sea, estas personas que están en estos momentos promoviendo toda esta legalización, ¿ya?, hablan del fracaso de la prohibición, pero hablan de la permisión, o sea, de permitir que todo salga a la calle normalmente, y eso no es así. O sea, eso el acceso a los menores de edad, va a ser la complicación más grande que va a haber, ¿ya? Porque ya un adulto de 21 años ya tiene el poder de decidir sobre qué es lo que va a hacer con su vida, con su cuerpo, con su mente, qué sé yo, pero un menor de edad que está con su cerebro en pleno desarrollo, donde está recién desarrollando facultades cognitivas para enfrentar la vida, qué sé yo, no podemos freírle el cerebro con una sustancia como la ¿Hay cannabis. alguna relación que haya sido comprobada en los países donde se ha aprobado, se ha legalizado el consumo del cannabis o de la marihuana en su totalidad, del aumento de la criminalidad versus el consumo? Mira, en Uruguay, yo estuve viendo algunas declaraciones de Pepe Mujica cuando se instauró la ley, y uno de los fundamentos más básicos para imponer esta ley de la legalización era para luchar con los grupos narcotráficos, ¿ya? O sea, era para quitarle el negocio a los narcotraficantes, ¿ya? No se hablaba mucho de la salud de la población ni nada de eso. De hecho, en algunos él dijo, bueno, y de ahí veremos qué pasa, ¿ya?
pero lo que se refería principalmente era a quitarle el negocio al narcotráfico. Y eso es como muy ilusorio, porque si conocemos la dinámica, cómo piensa la gente, un delincuente o un narcotraficante, ya, si te quitan la marihuana, tú te cambias para otro negocio nomás. Empiezas a traficar cocaína, crack, heroína, qué sé yo, y siempre va, porque el delincuente siempre va a ser delincuente, ¿ya? O sea, es como medio ilusorio decir, ya, se acabó la gran marihuana, se acabó la venta de marihuana en el mercado negro, yo me voy a regenerar y no vuelvo a delinquir nunca más. Una última pregunta, porque sí, señor. Estamos presionados ya. Sí, cómo no. Hay, por ejemplo, en lo que respecta a Pepe Mujica, el intento era una política de Estado. ¿Ustedes sienten que en la República Dominicana, en relación con el consumo de la marihuana, de la cocaína, con el tráfico de drogas, hay una política de Estado definida? ¿Se puede decir que existe eso? Existe una política de Estado que lógicamente hay que mejorarla, ¿ya? Pero no trayendo malas copias de otros lados, ¿ya? O sea, hay que ver la idiosincrasia del país. Yo te voy a dar un pequeño ejemplo para terminar. En el año 2013 se abrió en el Francisco Moscoso Puello un programa que se llamaba CAID, el Centro de Atención Integral a la Drogadicción, no a la discapacidad, a la drogadicción. ¿Ya? En ese programa, un programa importado desde España, una ONG de España, trajeron el medicamento Suboxone, que era para el síndrome de abstinencia de la heroína. No tiene que ver con la marihuana, pero para que tú veas el contexto de cómo se manejan las cosas acá. ¿Ya? Entonces, al principio el programa fue muy bien evaluado, el programa, incluso hasta nosotros como Hogar Crea, porque el manejo de la heroína es un manejo bastante difícil, de los heroinómanos, perdón. Entonces, al principio todo caminaba sobre ruedas, pero después comenzó un mercado negro, que son mismas personas que iban a buscar el Suboxone, lo estaban vendiendo afuera en las puertas del Mocoso Pollo para ir a comprar heroína. ¿Me entiendes? Entonces, para que el programa fracasó. Tuvo un fracaso rotundo, porque incluso ya ni la pastilla la traen. Entonces, eso es lo que yo quiero que se entienda. O sea, una legalización tiene que ser ideada de acuerdo a la idiosincrasia del país. ¿Entiendes? Y tiene que ser ideada también en beneficio de la salud. Este señor de Casa Abierta habló de un 90% que nunca va a tener problemas de consumir marihuana y no va a crear problemas. Y un 10% que sí va a ser un problema, pero un 10% es mucho. Uno solo que se dañe, un menor solo que se dañe, ya es mucho para un país. O sea, ¿dónde está la conciencia? Yo no puedo decir, no, es un 10% nomás el que se va a dañar. Eso es irresponsable, es irresponsable decirlo. Entonces, nosotros apostamos por la salud general de todo el mundo, ¿ya? No de un 90 y un 10, sino que de todo el mundo. Y para eso, si hay que seguir combatiendo y no legalizando la marihuana, estamos en contra de la legalización, como Hogar Crea Dominicano. Muchas gracias al señor Guillermo Yarse, que ha estado con nosotros, muy elocuente y muy didáctica su explicación. Andrés y yo nos despedimos por el día de hoy, vamos a una breve pausa y regresamos con el contenido de la segunda hora del Despertador y más información. Que tengan muy buenos días y feliz miércoles.